Tuaj luaj teb ntoo ncas thiab tuaj luaj peb tsob niag tsawb ntawd na. Muaj peb tsob tsawb ntawd ces cog tau peb nyuag tsob tsawb ntawd, lawv tuaj muab luaj luaj rau kom du du os phooj ywg sawv daws es. Nim no qhov no ces yog teb ntoo ncas lawv khawb kev zoo no na, lawv khawb txoj niag kev zoo li no. No lawm pem yog ntoo ncas na. Qhov no lawm pem ntoo ncas tseem me me, sab tom no ces fab fab na, sab tom no ces ho fab kawg twb tsis tau luaj phooj ywg sawv daws. Caum peb tuaj saib teb na, caum peb tuaj saib teb ntoo ncas, caum peb tuaj ua teb os. Tuaj saib peb tej teb os, tej teb zoo li no xwb es sab tid ces ntoo loj loj lawm ces yog vauv keej lawv li na, peb li ces yog sab no, peb ces sab me me no lawm pem na. Phooj ywg sawv daws, peb ces yog sab no lawm pem os. Vauv keej lawv li ces yog sab loj loj tim no na, sab loj tim no. Vauv keej lawv cov ces yog cov loj loj no na. Peb li ces yog cov me me fab fab ntawm no, cov me fab fab no. Mus rau sab tom no ces kuj khawb kev thiab, kuj luaj tas qhov me ntsis dog dig lawm. Niag fab fab ces muab luaj tas zam nplog muab hlawv, ces ntshai ntshai zam nplog muab hlawv thiab ces pheej ces tos ntuj nag no mam tuaj luaj lawm. Luaj tas ces tsam nplog muab hlawv lawm. Phooj ywg sawv daws nej ho caum peb tuaj saib na, tuaj saib teb ntoo yas na. Phooj ywg sawv daws, peb nyob teb chaws toj siab no ces zoo li no na, ces puag sab tid ces ntawm cov ntsis tsawb ntawd lawm puag sab tid ces cov ntoo yas loj loj tid ces ho yog vauv keej lawv cov ntoo yas lawv niaj hnub niaj hnub hlais lawm. Lawv niaj hnub hlais ntoo yas ces yog cov tid os. Niaj hnub tuaj pw hlais tau nyiaj siv ces yog cov tid xwb lawm, vauv keej lawv cov. Peb li ces yog cov nyuag me me no xwb, xyov thaum twg thiaj li loj lawm. Xyov yog thaum twg thiaj loj. Lawv tias ntoo Thaib ces 9 xyoo, ntoo Nplog ces 3 xyoo no, 7 xyoo no na. Es peb twb ua tau 3 xyoo xyoo no zoo li no xwb na, es thaum twg thiaj tau hlais os. Phooj ywg sawv daws, ntawd qhia nej na. Es kuv hnub no ces kuv tuaj luaj kuv ob peb nyuag tsob tsawb no, peb nyuag tsob xwb os, peb nyuag tsob nyob ntawm no, ho ob tsob nyob puag nrad thiab tsis pub luj. Es sab tid ces yog vauv keej lawv li lawm, ces peb li ces yog ntawm no xwb. Ntawm no, tej no lawm puag pem, tej no lawm pem, qhov no lawm pem lawv khawb kev tas lawm. Ntxhab ntxhab ces yuav tau khawb ib txoj kev li no na. Yuav tau khawb ib txoj kev li no ces lwm hnub cov ntoo loj koj hlais koj thiaj tsis ntog toj na. Yog tias koj tsis khawb kev li no ces pais tsis tau li ntag hos, ntog toj xwb na. Qhia nej li ntawd. Es peb teb chaws Nplog no ces ua noj nyuaj npaum no na, phooj ywg sawv daws. Qhia nej li ntawd na, caum peb tuaj saib os. Caum peb tuaj saib peb tej ntoo yas seb zoo li cas. Fab fab kawg na, kuv hais nej tias fab fab tas zog li os cov ntoo yas na. Sab pem no ces fab fab kawg li os, tab sis muab luaj ces nplog yuav muab hlawv ces lawv ntshai ces lawv tuaj zov thiab lawv tuaj thwm hauv paus xwb os. Ces tam sim no ntuj nag nqis ces lawv ho tuaj luaj lawm na. Qhia nej li ntawd phooj ywg sawv daws. Nej pom ces nej yuav xav tias cas Hmoob Nplog tub nkeeg luaj no, tab sis kuv qhia nej tias Nplog siab phem phem os. Koj muab luaj du lug ces Nplog muab hlawv ces ntoo kub hnyiab tag ces yuav ces hnub caij ntuj nag no mam tuaj pw ua xwb. Ces cov me nyuam twb tuaj pw ua lawm na. Lawv twb tuaj pw ua lawm. Lawv twb tuaj pw luaj lawm, luaj lub caij no los nag no Nplog thiaj tsis hlawv thiab yuav tuaj zov rawv xwb os. Luaj tsuag tsuag tas yuav mus ua liaj na. Lub caij no lawm tod ces yuav ua liaj thiab os. Li ntawd qhia nej na, ces cov niag txiv puv luj no ces cov no tseem ob peb tsob no tseem me me nyuam qhuav cog tsis ntev no xwb, tab sis twb cog tau tsaib no thiab os, tab sis xyov cas niag cog kauv me me xwb ces tsis zoo ces tsis tau txhawv li na. Ho tsawb ces cog tau peb nyuag tsob ntawd xwb. Kuj muaj kauv no ntau thiab, tej zaum xyoo no yuav muab cov kauv no nyaib tawm os, nyaib coj mus cog lwm qhov thiab kom thiaj tau noj. Qhia nej li ntawd na, tsob tom ntej no ces tsis tau txhawv, tab sis ob tsob tom ntej tom no ces kuj txhawv thiab os. Kuj txhawv thiab ces ntxoov ntxoov no kuv tuaj kuv muab cov niag nplooj lwg tas na. Qhia nej li ntawd os. Phooj ywg sawv daws, peb nyob teb chaws Nplog no es txom nyem npaum no thiab liaj thiab teb ua nyuaj npaum no na, ces kuv qhia nej tias qhov no lawm tod ces yog uas kuv cov txiv puv luj na, kuv cog tau ob peb nyuag tsob xyaw cov nyuag ntoo yas no xwb os. Saib no kuv mus thov thov kauv los cog ces cog tau ob peb nyuag tsob li no xwb. Qhia nej li ntawd, ho tsawb los saib no mus thov lawv cov niag kauv tuaj cog xwb ces cog tau peb nyuag tsob no xwb thiab. Ces xyoo no kauv ntau lawm ces yuav muab nyaib coj mus cog kom puv tej kwj ha thiaj tau noj. Ho ob tsob puag nram qhov nrad los xyaw txiv puv luj nrad los kuj yog tsaib no kuv mus thov lawv li cog xwb thiab. Ces cov txiv puv luj ces zoo li no na. Zoo li no, qhia nej li ntawd na, txiv puv luj ces nim no, txiv puv luj ces zoo li no xwb os. Txhawv lawm os, txhawv tag nrho lawm na, tshuav lub puav nyuag, tshuav tus puav nyuag thiab tus me me xwb, cov loj loj ces yeej txhawv tag nrho na. Cov loj loj ces yeej txhawv tag nrho, tshuav cov me me kuv nyuam qhuav cog tshiab xwb, thiaj tsis tau loj xwb, thiaj tsis tau txhawv xwb, ho cov loj no ces yeej txhawv tag nrho lawm. Nyaj yuav muaj li uas tsis ntau kiag los nyaj 30 tawm lub ntawd nyaj muaj thiab na. Qhia nej li ntawd os. Es hnub no ces kuv tuaj kheev kuv cov niag txiv puv luj luaj thiab kuv ho tuaj txiav cov niag nplooj tsawb no pov tseg thiab tuaj txiav tej niag xyoob no kom txhob laum laum, tej tsawb no thiaj tau noj. Es tsis muaj av ua noj ces tsaib no nyuam qhuav cog xwb thiaj zoo li no na. Ces cov txiv puv luj ces zoo li no. Cov txiv puv luj ces nim no zoo li no na, twb txhawv tej lub niag loj loj li no thiab. Txhawv tej lub niag loj loj li no thiab. Nim no tej zaum nyaj tsis ntev nyaj siav thiab lauj. Txhawv tej lub niag loj loj li no thiab os. Qhia nej li ntawd na, tej lub niag loj kawg tab sis yog tuaj zov, tsis tuaj zov ces me ntsis ces tub sab yog muab nyiag tas xwb, ob peb lub nyuag xwb los yog yus ua ces yus yeej khuv khuv xim. Ntawm no muaj ib lub pas ntses nyob puag hauv qhov hauv ces Nplog peb tuaj tshauv tshauv ntses ces Nplog twb tub sab tas zog li, yog cov txiv puv luj no ib nyuag ntxhib zog saum no lawv muab los tas coj mus tuav qaub noj lawm na. Qhia nej li ntawd os phooj ywg sawv daws. Es tsawb ces txhawv ob niag, tsob no ces txhawv ib tug no tej zaum twb yuav puv, ho tsob pem toj no ces txhawv ib tug li no, tsob pem toj pem txhawv ib tug tsis tau puv na. Ho tus no twb puv tsis tsawv lawm, nyaj tshuav tsis ntev tej zaum nyaj yuav zoo uas noj lawm thiab na. Qhia nej li ntawd os, cov txiv puv luj ces cov no na yeej txhawv, cov loj no ces yeej txhawv txhua txhua tsob li lawm. Lub loj lub me los yeej muaj tag tab sis yog tuaj zov tsis zov tsis tau noj. Ntsis ces tub sab yuav muab nyiag tas xwb. Qhia nej li ntawd na. Ces qhov no lawm puag saum roob. Qhov no ces los rau nram kwj ha no kuv thiaj cog txiv puv luj rau zaj nram no. Ces kuj muaj ob peb lub nyuag, txhawv tau ob peb lub nyuag thiab. Ces ob peb tsob ntawm no ces nws ho tsis tau tau txhawv. Cov nyuag cog tom qab tsis tau txhawv, cov xub cog ces txhawv tas li no na. Ob peb lub ntawm ib twm twb los no ces twm twb muab peb lub noj lawm thiab. Es twm los sab nram cov xyoob nrad los lawm. Twb xov laj kab thiab tab sis xov tsis kawg ces twm los hauv pas dej los. Ces twm twb los muab noj peb lub lawm thiab, khuv xim kawg nkaus li os. Qhia nej li ntawd na. Tsis muaj av cog ces lam cog rau tej hav ntoo yas no xwb. Tau li cas los noj li cas xwb, tsis muaj ib qho teb qhov twg luaj xib teg. Peb los tim Thaib los ces rov qab los txog teb chaws no ces nim no av muaj tsw tag lawm ces yeej tsis tau av ua noj ua haus li ces cog ib puas tsav yam rau ib qho teb xwb na. Txiv puv luj lau tsawb tej cog tav huv nyob hauv ib daim teb xwb, qhia nej li ntawd na. Es nej ho caum caum kuv thiab nej ho saib saib thiab os. Nej cov nyob tim Amelikas tim ko es yog tias nej ho kho siab no los ho muab peb tej niag teb no saib saib, tej niag teb Hmoob npaj nauj no saib os. Nej li ntawd na, es sab nrad ces ua lub pas ntses, muaj kaug xyoob no thaiv ces sab nrad ua lub pas ntses lawm os. Ces txiv puv luj ces ib nyuag kab me me no lawm tod thiab. Ob peb lub nyuag nyob pem no, nyob pem no xwb, thiab leej no los li no, rov qab los li no lawm tom cov tsawb tod xwb os. Kuv qhia nej tias cog tau tsawg tsawg xwb os, mus thov luag tej kaus txiv puv luj tuaj cog xwb ces cog tau tsawg tsawg xwb los kav liam. Xyoo no twb muaj cov kaus no ces cov ntoo yam tsis tau loj heev ces mam muab cog ib co ntxiv os, cog ib co ntxiv thiaj tau noj na. Ces yuav taj laj noj xwb ces tsis muaj nyiaj ces yeej yuav tsis tau noj na. Qhia nej li ntawd os. Kuv cov txiv puv luj ces tsaib no ces txhawm ob lub nkaus xwb ces nplog muaj ib lub lov ces tshuav ib lub ces peb tuaj lov noj xwb tab sis txhawm tsis loj npaum li xyoo no. Xyoo no kuj txhawm tej lub loj kawg li thiab os. Tab sis yog tuaj zov tsis zov ces ib ntsis ces luag muab nram tas xwb nawb. Qhia nej li ntawd nawb. Es no xyoo no ces ntshe tau tuaj zov lawm xwb, tsis zov ces tsis tau noj li lawm. Yuav tau tuaj zov thiaj tau noj xwb os. Txiv puv luj tsuas zoo li no ces ntxhib zog li no ces luag yeej muab lov xwb na, luag yeej muab lov coj mus tuav qaub noj xwb os. Ntawd qhia nej os phooj ywg sawv daws, peb nyob teb chaws no ua noj nyuaj npaum li no, ua noj nyuaj tiag tiag li na. Txiv puv luj los yog cog kaus xwb ces ob xyoos, xyoo ob mam txhawv xwb thiab os. Phooj ywg sawv daws, nej ho tuaj nrog caum caum nrog kuv pais saib os. Mus saib tej niag txiv puv luj no na. Es nej ho saib, nej ho txhawb nqa kuv ho pab nias tes rau kuv thiab, ho tiv tas kuv tus lub thuj thiab na. Ces twb tsis muaj xov tooj zoo li thiab, txom txom nyem yuav tau tej lub niag xov tooj tsis tshua zoo los lam tuaj ua ua es nej ho caum caum thiab os phooj ywg sawv daws nyob hauv nim no Hmoob tshooj nim no lub thuj na. Qhov no ces thaij rov qab lawm nrad qab teb, ib nyuag cov txiv puv luj ob peb nyuag tsob no lawm nrad. Tsis muaj teb ua noj ces cog xyaw ntoo yas xwb ces cog zoo li no xwb tiag. Zoo li no xwb los tseem yog mob siab cog tiag tiag thiaj tau, tsis mob siab twb tsis laib thiab. Ces cov ntoo yas loj loj puag sab tid ces yog Vauv Keej lawv cov. Peb cov ces cov nyuag me me cog cog txiv puv luj no ces muaj ib tug laj kab kem ntawm qhov ntawd thiab. Vauv Keej lawv xub ua peb mam ua tom qab ces thiaj li cog tau peb nyuag tsob txiv puv luj li no xwb. Vauv Keej cov nyob sab tid ntau tshaj na, tab sis lawv cov ces ho nyob rau puag tid teb ntoo yas los loj tid sab tid ces kuv laj laj mus kuv tsis tsom rau nej saib os. Kuv tsom peb lub no rau nej saib xwb os phooj ywg sawv daws. Peb cov ntoo yas ces fab npaum li no na, qhia nej. Tab sis mam li luaj, tsis luaj tam sim no ces ib me ntsis tuaj qhua tuaj ces tsis zoo luaj thiab, ces yuav tau luaj thiab na. Ces cov me nyuam twb tuaj pw ces nyaj hnub puav xwb nyaj yuav ua tas thiab os. Es qhov ntawd ces lawv twb khawb kev lawm, tshuav sab tom no fab fab lawv thiaj tsis tau khawb kev. Qhia nej li ntawd na, phooj ywg sawv daws. Li ntawd os, nyob zoo nej sawv daws. Lwm hnub es peb mam ho muaj dab tsi peb ho sib ntsib dua. Tham li no xwb nawb, nej pom peb tej niag teb zoo li no xwb os, sab hauv no has zoo li no xwb ces muaj ib tug dej nyob hauv, niag me nyuam dej nyob hauv, pas ntses nyob hauv lawm ces thiaj tsis ua thiaj ua txij li no xwb na. Es sib ntsib li no, muaj sij hawm peb mam tham dua. Os, cov niag tsis txhais li thiab.